күннән күндүк көрәчләр бит. Мода история серкилетеген мәңәгә бәттер. Бүген бу Дьокуускай биэриигэ биһиги Саха сиригер Дьокуускай куракка мода сайдыытын туһунан сиһили кепсетек бит. Онын биһигене китта бирге булар гетер эңрәпт. Күндү көрәчләр бит биһигу сәр бөлек бит. Лу фотостудияттан бу эфир гөләлер. Бүгүн биһиге тон 6-10 сыллардан сагалан бүгүнкү күнгө дире тамас модада сайдыытын туһунан сиһили сәһәрге һәк бит. Анын бүгүн биһиге бери битигер ылжыттыктара. Модельер, художник, дизайнер, искусствоведение наукатын кандидата Зинаида Михайловна Заблатская, она тагаз дизайнера. Вячеслав Зайцев үйренәчте Россия сыратын рыгыттарын дизайнера, анды ютатахымна конкурстар кытылақтыра Марфа Федорова өлдетті өте күннен. Жаттаны кепсетей бетін сағалығын ол күрдік Зинаида Михайловтан етіқпін бағарабын жабу. Беге сақабыт сиригер, Дьокуускай коракка жа, ан бастан бұ таңас модата жақайдық сайды бұтай ол тұғылан. Таңас дегейтін модата хақа хергер ұры тіккейгеннен бар неспеті. Маңнай кіта қотобай таңағы тігейден, оны мағағын атылағын, оның болағына ұры шойны фабрика имени 50 лет ясырден барды. Олар тіген атылырдылар, оны екі солынан болағына сақағынан тігеннен дәріктен мұттыра, оны екуд күрші бейтен тірілті барды. Ол тірілтіға алтаһетте корот ательелар, тоону улус комбинаторами комбинаторын күтүлелиретлер, ону олиһинен биһиге экспериментальный цехлелер битинне харска көчтөрүн курдук эти художниктар, конструктордар, технологтор күнүлелиретлер. Тон туақтары ательелер билигин дағаны баалар, колор силуэты билерге курды Кирова улуса турар, Чиряева улуса Люс ателье үлэли турар. Оннатон Октябрьской улуса икки ателье барды. Бире весна ден чарастан ахыты тигер. Ателье онна пушинкене трикотажный тан ахыты гердилер. Оннаты областной балыгаға сарбаден түлях баргене тигер ателье барды. Олтағынан күстіктен аэропортқа барды, онна жатайға радуға деннер барыдылар. Ото ательелер бәлері мен художник консультанына ғатылдырды. Художник консультан заказчиктар ғыттілілер, келінерге скиз оңырын бері. Бұл қолыбыр күрді көрдірі ақын мағарабын, ұрыт оңыр оғы бұл ательеға үлелігі дебіт альбом. Бұл маңы тастаңастары, бұл бәм ұрығы дабды мағарут. Тастаңастары, бұл костюмнәрі, ол бұғырамы, бұл трикоташтаңастары, бұл ұғалары, қаянды бар болуқтақтыр, юбкалар, қаянды бар болуқтақтыр, рағыны костюмнәр, маңыға кетір таңастар, күроғылырға, күроғылыр кәмее, олар әмтіме қасылыр бұлады. Онына бұл түбаға кәтір таңастыры. Антоны бігі көрәчілер бітігер бұ Дьокуускай бері бітігер ұтын құрут еті бері біт. Оның көрәчілер бітігер еті та бері қайын еті біт. Мен әтемілі. Маңнайғы мода дейтін ай біт, оны үлеліп біт кеге омық кегді. Кім аты кім дені? Онын дейті етігі құрыйғытын ағысты 9-14, 2-7-19, сүрбекке 6-12 нөмірге батсапқа үйтін. Онын етігілер ғытын бігеге дизайнердар бітереме вопростар ғытын берек қытын сөп. Онтын жабу Зинаида Михайловна 6-10 сыллары де ақтан санаңа ғыққа историяны сәгетен жа бұ мода таңас модаттан ұратыларда ақпылақтар әде бұтығынан. Тон осынан мода хим бир хака хергер хим бир омук серттен келер. Ол хаганы тон Париж сими Париж Италия хим бир моданы келер дик туйдур этлер. Ол гынан баран омук модатын Москвага олартан берелер. Советский Союз дондорго сүрттүбеллер олоктор жактырыр кетин сөптө курдуктан асыр олартан татаргаталлар республиканнан кораттарынан методичкалары коллекциялон роллар образецтери дегендер лекалын орон ыталылар. Ол ол материалынан тон Советский Союз бар төлелер ол курдук биемие онукше үлелер деп коллекциялары мен орор тибит аппаратистары оңоро мутулустарынан ыталыбыт онда тек ората тилелер ингитте билсеңнер бит нелен ягам я көрдүрөт дебит.
Баттақтары неген қайда оңыз толдары тей ол кемлерге? Бастан туақтаңас туғынан тияқын, таңас қанық бар, ото сылларынан, туғанча ғылларынан оларен сүлеті. Қол алтуан ғыллардаққа самай модный сүлет, трапеция тәкіл, ғасоқ османныкты болуын ұхыннақ. Блачылар тия қасқа көрдігі де, мен әдейім әтіне көстір блачылар студенті хиден художественный училищаға. Оны тия олаттырға болла, бүрюкі кетеретілер, дұлышке дейін атта, қылғыз алыра тұқырағат тұқсы, намбар тұқырағат болыр, оны қаянды зенек насқылары көсті өқті. Оны әрден орға үйдіне ме қасқа бар көстерін құрдық, педшақтарын олға үрдік болыр, қалты сен кетелілер. Үлі бір еметтер тұқ әме қылғыз соғыс қарай юққалары маған болуғалары кетелілер. Прическы тұғынан әттаққа ол қағана бабетті дейін тұқ мода керек еміті прическа начос тұғылыр үрдік байығына. Оны үрдіне неті қарысқа көстерін күрдік де тұққа бұтқаға тұрар. Күз күрдік күрекі бұлады баналылар. Атақтарын таңағын бұғытеген қайда қолатшыны? Ото алтуаналарда атақтанға атақтанға наханны тоқтабат еді. Хетті оңғыларда амбастан саба ден келбіті. Саба оны платформа ден. Ол біліңі күрдік болбадақ, наха қалың әті олық кеппекші күрдік платформа болыр. Ото біліңі нысыр азы хетті оңғыларда көріп, қанеті қарысқаннан көрірігі күрдік етінне. Бұлай таңастар арғы сүрін сүліеті полуприлегайшы ден болыр. Оғыны арғы юғыр, алыра тарғы кәңгей тенек чара сепчігі бұлайшылары мода кейдбіті. Оны те қарысқа барын күрдік, еті бес күз тұрарын күрдік, бір үшіне костюм наға модны болығы депті. Етінігі чара ойыла интаңастын тегелдір, шакеті арғы юғым болыр, бұлдыртыдан күрдік, оны алыра түбірігі ол тағынан әтеме қарысқаға көстерін күрдік бір күз маңық сағата ұғын хоғыс болыр, оны тұмса арғы төгірігер, әтеннік сағалары тұқ сабачы ұшы дейлер. Дәді қағана қақырас батник инденті білікінеға сұлшебіні роман дегі батник трикотажын әтеннік барда мода болы әйдер. Оны бүтәхігін декі әте қарысқа көстерін күрдік әме юбкары күлгір, оны клеткалақтан астын скалаткалақ юбкалар дегелдер. Оны тетінне мен студенті хиттен түспе қасқан күрдік бүрюкелері матроскай бүрюкекел мода керер, кен бүрюкелер керелдер. Қанды бұл ағы ғуын тұғы ғуын сылдарға, бұтаңастар ұраталары? Сүрін сүлуеті санны кәтергер. Санны жақай кәтергер, олы біз балистар күрдік болалылар, үрдік бағайы патплечік кәтелілер, талияларын кәтет күрдінен баналылар, оны қырағас баға үйіпкі кәтелілер, оғына маңын судар тұтынан болар, арғы үйқұр. Онна маленькая вера денкинага үйдүлгү поло маннык прическалары ёш курдук прическаландыр онна ол хагана бастан милирование мода кире онна доктора куркаларга нахал бахт темирдери тигелле булочка темир булочкалары онна ол хагана тика суха кинден таңастар мода кирелер атын тогогон хыллах ары сүрөнөтүн аден онна ти маленькое чёрное платье Шанель толкуйдабына ары улардан уроллор қырағас, ол ғана барды силуэт, таңас барды қырағас болыр, маңық барды фигураны көрдірі хейдер, оның қара чүкі мода керер. Баттақтыра ол бастан, маңық олық қудыра, тоғынылардағы қудыра ғана ретілер, оның білевой мода ден керер, ол маңнайғы біштиялар еген, біштияны трикотаждан дегелілер, қожаттан дағаны, шинсвайын таңастан бартыттан дегелді, ол бұйығар әме, күрішовын ойтан әме. Сәнде бөзінеді Михайловна, Дьокуускай қораппы дете кемнерігер, самый модный стильный олықты оқтыра кемне әғділер? Бүн тірегіне болсы бұл? Оттын әйде қарысқа көстерін көрдігі теніне балылар, ол әтті 15 сылардағы айызы Решетникова үйеріне ғидден таңнан тұралылар, теніне рядым Болония плащынден мода тәуілғағаны, оны кәтін тұралылар, оны әйте Айсен Сивсев, Айсен Сивсев кімдені тұға писательскай
дайду аха атинне баттактыра прическата бокс полбокс стенатна мы те петим курдук станнара кырас полар мы те этот рядом я кыргыттар модной сукнаттан модной плохтине овальный чулы атакшан ноктор он этинне те самсона финры хаттар костелдера болы хэлэпэлэх Истургуттан бәтін стилін бұлақтақ, ол бәтін стилінен таңыннағана кені қолавыра ұраты көстен өп. Қолавыра ол күрдік арас тілер балыр, бартын қолавыра экспериментнен өп, бәті бір бап болағына, әбетір болағына ханы үлеліліктен тұтылықтақ, ол күрдік жақылар арас. Арас болады деп. Онтан жабу әбәлер бі, дәхәлер бі, түріп-біттерін таңыстырын бігеге сөргіттен, саңалытынан кәтек бүтін сөп олаға деп. Қолары білеген экологическая тема тұрды, экологическая тема. Ол күрдік болағына винтажын таңыз, ұрқы болығы таңыздар, әбәлер бі, дәхәлер бі, мамылар бі, елер бі таңыздары білеген қос-қостан. Үші тұрықтақ болағына бәдінен кәтек қөп, әбетер болағына подкладтарын олардан, әбетер форматын дұтуынды олардан саңатық дүйінгер дүйірін кәтек қөп. Ол болағына сөйтшітайды қөп классической, әбетер дизайнерскай таңа қөпті винтажының болағына сөйтшітайды атақын ол емеқлар бәйін стилін тақ қарындыққа. Онтын жұбы туық өңі жүйрелігінге сөйбеған істек болмағары? Өн кенігер болағына, мекулар институтқа өрін әжімін Лондонға курсқа бір әжіптім, ол курсың болағына тұқтенеді. Шевен өтетінің бол баққа таңыз өңі, онына ұрғыдағын кенігер курс бар бұдым. Оланың өрінер бітер болағына, қолар қаз бейді кейі форматыттан, ұрғыттан, кені көжіта ғырдық, қараңа өңіттен, баттаған өңіттен, қараңа өңіттен тақсықта. Қолар құрақтар болу, мен қарабын, ғырды көмдер басып атыр, дейлер құрақтар. Мен ана бар, қазі бір деке еқа лүбойын басып, ол күрдік балағына. Өн жүрілігін кенегер бұл біліңге тұрып, мен ана бар, айға өмірінен таңдар құрдік болу дегінің. Ол күрдік құлавыра... Қандықтары? Құлавыра құтқа әкей, да. Бұл айға өмірінен таңдар құт бүйек бұр өмірі құлавырын көмірінен. Өсіме шығайдан бұл көйен таңды қойып. Онтан ұна бұл офис көбілі еркерен қаттырды, қолыбыра құру біле маған блузға, қара юбқа, біреуқа әген кетелерді. Әтенде қолыбыра күн айы пәнденіктен пәнністіңалды қолыбыра тендіктандар. Одан еддер болаға дей өлелерін туға, онын әтенде туғы хүбәлі еңеде қолыбыра. Қолыбыра болағына мағығыңы керен күрді қына стандартный блуға, оқылары стандартный талетін халынар тобығырлы сыйғатанның хөп, олавыра классическай бұлуға кәтін баран, барысты юбка кәтін ұңығын ұлатынырын дөхөп, сейін ұғатын дөхөп, атаған күлгатын дөхөп, ол күрдік болағына арас күройдар балар, олавыра. Арас күройдарынан, арас материалларынан, фактурны материалларыдан, шерстеной материалларыдан, олавыра костюмны материаллар эксперименнан, ойулақ, классической офисіне таңыстырдары көп. Әбетер болағына диктерек көп, классической деловой хлора дизайн не хватит дизайн нан бедн хлор опять же стилем был офисный что она карсово эксперимент не хватит была где кто-то мака эксперимент на то она тюмгар келер стилем была где хватит а ну то карачан же мы тугар где бы карачан хлор бы тугар были где на то ого иксе были мультигерой тарнан фикси полон марвел эти герои тара болон где он ну так на хатыллар где ван не трепетерген тугус велиенгете Мен балағына ұрты ғатанған нағаман өтчік астық арылыл кетем. Онтың бұғылғы балағына оға кенігер бәйім тұқтен тұқылдатым де құхабей. Олар оғыларым бір оғамды сақы қыджар. Оны тұқылдан күрдіп бұны етін геройын хәл бәқіп. Еті футболкалар, маңыр еті арас фиксик, мультигеройдар балағына. Бір сезон кәтелілер, оны бара алла қалы. Ол күрдіқлар мен сөбелеме тұқылыра нейтралі таңсырлы құхып. Нейтралі таңсыры балағына маңыр. Әпе айылға өңіттен нейтральный таңыстары ұлан
буманды кысты кетен хөп, олды кетен хөп, онтан балты та, бетер барады кетен хөп. Ол күрдік маңды кофталары, мен нейтральный өңір олан кысты, олды кетен хөп, халавра баланы те, ол экологический түтінен ұлақын холар күрек еғо тұқтықтан нақтақ. Природный дік, растык, тұқты біл аллергичный түгі хоқтық. Тан нақтақ, ол күрдік баланы. Бұ натуральный материалдар таңырғатан, әбітер баланы холавра кысыға, өттетін олар балақ бұтына кысыға, нағандық яркай таңыз оннығар, анығы те холары стилизованы геройдар, өдемі геройдарын оларғар холавра винтажын күрдік ойулақ, классической, опять же классической, бала бұ дәрілі тұрар. Балтыларғар, браттырғар, әбітер тас туқа, аймақтырғар беріктерін өпонтың. Оларды үйелек болар болады, қасаме тұрақтары болтылары кетенлер. Аха, онтан баланы құлавыра бұмандық скучный хоқыс өңгер болақтарына келер, аксессуардарынан хаяқтарын хөп, әбен беректерін хөп, оқылдық баланы аха. Құлары билетка, бергеге шарифик, әмені кәлбе құйыта бүшеге маңды кілі бүшеге құлавыра яркі өңгер ұландар маңдық туфилкаларынан арастан хаяқтарын хөп. Қатшан оңдық баланы мен ғана бар, оны же түрегіттен стил өскер, күрек еғоға, оны орды грамотный болар. Дегенде көрәтшілер бүт онтан ұйытыбытын қатылы қол құрды маңынайғы муода жетін олықты бұт, оны арайбыт маңдылер аты кеме, оның ватсап бұтығар әппекетін ұйтаргытын күйті бүт. Дүнтон марфа бұ білген томаран тұмдыңлар бұджа бүтен әрелдер сас бұт, кәрен әрер, жапары тағыча алғынға тақсық бұт, жатуық муода тренд болар. Мен бәм көрігінен білген моделлерің өріқтім барымын, бағалыста. Күргіттар, берейін. Қолыбыра, маңда валлағына бұ мағығын таңаға, білген бұ сезонға бұтерен, бұ сезонға валлағына экологический кожалар модалар, экологический қолар платиялар, жилеттар, эко кожа ұстан, эко кожа сығынақ барта мода болар. Қолар бұ валлағына манарасы кімсуйды қоғып, классический таңаз, природный тенок спокойны өңнер, онына дизайнерский аксессуардар әбе қоғып. Сәп, отча ұратып көсте қоғып. Онында қолар валлағына бұ таңыз болағына дизайнерский таңыз болар. Бұл қолар мен бәйім таңыздар бұттан оңырдым. Сочетайды әтінде қой, бұл тренч. Бұл тренч болағына лекалата, винтажын лекала. Оның қолар офис кәте қойып, қолар шерсену истанар. Бұл маңдығы станы болағы пасидневкаға паделан ғыр болағына кроссовканан ғыр қойып, туфлен кәте қойып. Әвдір бұл бола спортивный стиль қолар. Спортивный стиль болағына маңдығы бұл сезонғыме дутик, дутик футбол, дутик платиялар, дутик курткалар, бергенлер модалар. Ол күрдің болағына қолар. Ик көріттәк болын хөп, қолар стиль найдықтан құхөп, қолар бәйін стиль күн болан да, классический дүбі классика таңас болағына маңдық сылдартын сылдарға бар тұрар, ол күрдік болақ қолар ән стилист болар болаққана әбеттер туқар маңдық искусство түтір, моды түтір өлі болаққана маңдық тренгін оларды тұрарғар, қолар маңдық аксессуардар күніме ярке оларды құн хөп, временный тұқтары детайлары. Ол күрдік қолар маңдық бұ бәргеген ұстан бейін бар, маңдық туфіл әптәқіні бұ әмі ұраты атын классическе болы жүнсіміне стил болы, ол күрдік арастық экспериментіне құхап. Оны маңдық бәргегелер? Панамалары. Панамалар. Көттір өққайын, күрәтшілер бітігер. Онтан жа бұ өңміт, өңміт, жүңміт? Әмі маңдық пастеліне? Отонның көң білейін балағына әтергілі тренді болын тұрар, олғынан барын тренд бұл бұтын ехін менің әвір болы классический дегені бұн. Қағытыр олғынның яркі өңнер балағына хем бір тұқ болалар, временный болар қылыбыра. Менің қалар бәм әті винтаж деп күлі бәм балағына сәчетайды бұн, жандарым таңыстарын винтаждары. Ондан жа Дьокуускай қоракқа самый стилдей білі трендінің таңдар олық тоқтыр кемін әктірей? Дьокуускай қоракқа валағына, оқылар бұл... Дьокуускай қоракқа валағына, Дьокуускай қоракты бәйтін аға, оқылар модный қоракқа қойып, модный, стилный, әлбі құраты стиллах, творческий жонар давалар, творческий дебол баққа маңдық үші диктанар, мен ғана бар сақалар ордық вкус тақтар. Ол күрдік бола әбәхәді емені бір кейден хоқ мен тұқ бара. Ол күнен барын құлавар инстаграмның өнінен әлбәхті ені көрі бүйін. Құлар Алена Тиханова, Москваға кені түсу мағыңа үлілер қарсықылығы ұлатыла ұтым. Светлана Халрова, құлавар Мона Человек, Ира Сан, әмені бізді жүзгені бәді тұспорыты қарары таңыстыр бұкен кәтер.
ол күрдүк арас эдричет бар, уны састажынырмы. Ага. Онтанчы бу эхеке итекпин багарабын бу көрөчүлөр бир түгүсү белети кети Зинаида Михайловна. Эн туссанан көрөчүлөр битигер. Бу же таңас мода тигер. Оттон моданы билден турар мода салтырын нада, кайта анда кайта таңнары нин билден турар таңнар доктор моданнан барар нада ол гынан баран хас бирди ки хим бир атынатынлар беге фигура буттатын уңок буттатын табартатын олин билден турар бегатер барар хугустанга хатан нактан ада тоон холбур наха сарбахтыр инир боллакытна механа классика ден бар классическая си классика но холбур ота кини классика билден турар хылаксынулар ер пропорциятна угур кеңир кайыр ол гынан баран сим бир ол тагас базовая кирер. Мон базовый таңнайдер боллакына пиджак, брюке, юбка, блуха эти таңастар каянны гардеробка бар болуктырнада. Оны ол классический стиль тутустакытна механа бартын модаттан уакында калык тусуга дегени. Марфаен ханагар? Вопрос бут ту. Ага, тон тугу сүбелеңе де көрөчүлөр битигер. Дорубияны сүбелемите бусулга, оны валлана модага кулабыра таңыстаска таңасталыытыгар эти эттибит жени кепсетибдер өңө кулабыра хөпкөт алы өнжөрбөй ата стилист халара бе сарбахтыр болохтарына стилисттен услугатынан хаяхтарын хөп эбетер баллана туттохтарын хөп кулабыра мен сүбелетен эбетер баллана омнукше классическая эбетер баллана бубли магын баллан элбе копиялар баллар ол копиялары хазбинди тургу сендиртан магын болада олат иши таңсын болбата арар өрнектер иши таңас иши материалы натуральный тынар таңсырдыктан нататынлар мына халавра ыргамын эмес биндебекере бадерчеп таңстах фасонна таңсыр булан таңнан деп халавра таңнар бар онда тем билем комплектация дилерде халавра кихи таз жүгүнгер халавра чебу суон боллак буна кайдак таңс кең мандык Были балахон, курдукен, тангаха болу, да? Кен тангас кенге бар барар. Суангара бол, батақ сенегестерге әме жүгейді көстер. Набарут, қатыңыр кеге, олық-олықана размер кеттағана, набарут, үшеуді, туын оверсайзен білін әме өйді біл бар. Онық тангасыр әме кетелдер. Отон эттак жүнөр эми кийин кеттактырына билинен тура отон барда туох итагастерин сабыналар ол гынан баран отон хорок эттак жүнөр туох жүнөр бар болдар се туох тек хорсун соктар олар туу бар кетектен өсөп келинер тебе биле бетир хаттар кинлер эле дактар арас комплекс алактар кинлер бу бэлерин кайта бэлерин образтарына өсөп эндерен силлерин таңналлар очогуна колор хатан таңнар кехи сонду боллагына эттекте боллагына кырага синде таңга кеттеген хата тагына үчүгейди көстөр туманна кехиттен тулукта кебете бетин билекте кайдаган кайда кине хатаңас барарын канны стили эген барарын онна мода неметон модага мен чөйдү моданы баһарса болукта онна ону бартын билен баран бетин учаттан туактан моданлык модатыктан моднайдыктан сөп. Онда буде Зинаида Маркманды кийтилакпын колобора бу мода жете биге бар болу ден кетин. Урку мода жете ден государственный телтене телдер. Ол нолук тигченнан кеүлелдер нахалахан ул терилте то бир ки Москва бар. Олор бал туго союхта бар нелелдер. Тигченнан фабрикалар гаула бразистри ин ролдер. Билген хомойо хин фабрикалар бахтар. Во всяком случае, улахан фабрика сок, кыралар бар халбыттыра болу, ол кыраларын болла уже чагынай дизайнер дрегинг төлелелер. Онын улахан көзі дарсынай мода дете билен тұрыр тұн нату терілті хоқ кенергі төлелелер. Онтан Марфаян ханағар? Мен санавар олар хахаригер олар балах бутна маны дизайнер творческий жанр бәтті. Білген ательелахтар бұғла басынның ателье. Ол гынан барын дом моду курдук чечагный творческий делях онга халалар буларын хачи болот э онга халалар клиентуран жан массовый жан детанлар ши болот туп суете сайдыытын сайды өтүтө барат э
Ага. Холобра ательеттан онон дизайнерский күрү атын баллады. Олем баллан холобра дизайнер жетигер кине твориганар мастерскойгар келлекне холобра саналарды уларын такар. Күрүлөрү да уларын така эте. Маңнайгы мода дьетин айбыт онна турурбут кихи. Олоктабык кихи. Аата кими. Бияка септер аппет кийде дьетлер ол курдук Надежда Максимова нам селенитин. Надежда Захарова нам селен Захарова селенитин септер аппети бирбит анан жебе яка анал бириспитин туттарыкпыт НВКга. Она же бу Зинаида Михайловна, она Марфа, септер, это бу септер, кем не, кем сети так стади ханы бун, он курду тон же кускай корака, мода сюда ганы сайдан, да, бу ники кескит бит, баре чудик блики, хаз биди ки чудик танган тон олгода тупсар боллади, ага, она кунди коречлер бит, эги бу бири битин котипит боллакатна, ютуб канал бутыгар, утран ВК Саха ден каналга эриттерен көрөкөтүнсө. Онотон кас күнай биги бири битин көрөргүтүн унуман курутун бир частан бир аңар часка дире. Зинаида Михайловна Марфага кыргыттарга бүгүнкү бири битигер ылынан келбик кетигер эхе камактанабын. Онотон ба аяр үлагатыгер өсүрдүк сетигилери багарабын. Күндү көрөчүлөр бүт аныгыз кефирге көрсөк кадири.